Crusade hiwui khare ngathor khokharum ringkaphā salam rāzanghai saikora mishitdalei. Ithum aja Crusade hiwui theme hi spiritual renewal kajina. Khanukli mathethai thura, ashama mathethai sāhaora. Chieina hipa hi theme yingla da hi mathethna kaikha mathei leimara. Chieina ashama mathethai sāhaosa. Spiritual renewal kaji hi, thāda machuklaga ramwui vang, ithum crusade kasā hi matailāk eina manglārinli focus sālaga, ithum manglārin hi mathukluishit kaji phāra. Ithum manglārin hi chāngna rimhaira. Kajiwui vang eina spiritual renewal hi hili rinlaga, ithum crusade hi singkakhavai theme hi kapangkakhuina. Chieina spiritual renewal kajiya manglārin tharngasaklui kaji. Maningakha manglārin mathukkhuiluishit kaji, kajina chi. Hi either revive or renew kaji hi, hiwui thāda khetkhanā maleimana, hi synonymously ithum shichinkhavai vangla thāda sāsa, spiritual renewal kaji eina chithāda ithumwui manglārin mathukkhavai, manglārin tharngasakluishit, chāngna rimmeida pamda khaleiwui eina tharngasakluishit kaji kajiwui tuina. Chieina ithum chili rinda, seihā sāda, Varivarāwui mangāli chikathā manglārin mathukkakhuiya, tharluingasak kajiya atam ngasākhavai vangla sāsa. Akhamava, ashamavai eina phungda avāvabing zangserlaga ithum church la pemkhavai vangla sāsa. Hi ithum khamathā kasā kaji hili katom ngaroklaga, na mazangakha mapung maphāmana da phaningrokda, ithum ram hi nana yanglaga, ya, ithum manglārin hi chang, hili lāngda phāmeingasakngai chang kaji ning kharak leiakha, rālaga seihā kasā hili rāngarummilu kaji hi, rāzangkahaibinglila, ayarli pamda khaleibinglila, saklāk eina mahotkangaina. Kaikhana uiya ya saklāk eina phaninglaga, keichāwui ngalāng kasak ya, katam kasak ya, hortāhailaga hiwui vang eina hotnāsa. Kaikhana matheimilala ayarli pamlaga, zatung zatvālaga keichāwui pingai, pizatngai, pamngai, pamzat lei ithum ringkhalung ram akha ngasāwui khokkha kasā chi, chili azak chi shimānphokhaina chi. Chili maleiphok thu kajina chi. Chieina chikathā chi maleikhavai vang chi ithum revive sālaga okthuikhavai vang chi hi, hili kharinna. Chieina ithum ayarli kapamla pai kashap eina saknākahai maleikha khi haorakha, saknākahai lei khi haorakha, saknākahai maleiakha, ithum katonga, katomda, ringphālala, ringshil ngazanlala, ithum rālaga seihā sāngarum, rālaga akha eina katom ngarumlaga, aja kathum thang hiva Varivarāna matuikhami atam ngasākhavai, Varivarāna ngacheikhami atam ngasākhavai, ithum chithāda khokkha sālaga Varivarāwui mangāli rāsi chiya, sokhami atam ngasālākra chi phaning kajiwui vang eina, chila luishitda mahotkangaina. Ithum khipākhala manglārin mathuksa kaji atam tharanli, ai, i chili mazangki kaji khipāla maleisāli, raoni chang. Ithum manglārin hi tharngasakluishit haosa, mathukkhuiluishit haosa kaji atam tharan, ai, i mazangki jipali ya, machi maraolākli ithum tong hi. Ai, ila zangngai, ila zangngai kaji service dala, akha khanina ai, i mazangngaimana da leisāla chi matheithura. Kha ithum katonga zangngaisera, ithum katonga sāngaisera. Manglārin khamathuk kaji hi ningchāngsera. Kha khiwui vang eina ithum mamathukhuitheithu jito? Khiwui vang eina ithum zingkum 10 okthuili chichinghao? Zingkum 20 okthuivāla khiwui vang chichinghao? Ngachei kasā khiwui vang maleilākthu? The problem akha leihaira kaji tuina ba. Kachungkha leida leira. Kha matailāk kahai arui ngathorva ina Hezekiahwui khararchan eina ithumna khi tamkhui kapai lei? Manglārin khamathuk, ithumna spiritual renewal kaji lung hili Hezekiah awunga hiwui eina ithumna tamkhui kapai khi lei kaji arui ngathor kateokha i machukrumkhangaina. Hezekiah awunga hi awunga Ahazwui naomayarana. Israelwui awunga ngachai Ahaz hiva makhayā awungalāka. Makhangatun milāka. Khalattawui vang mang kaphaning awui ningchāngchāng kasāya, Varivarā khipākhala mahor matheimila horkahaiya awunga hi Ahaz hi akha da. Ahazwui atamli Ana munglaga khi sākhala jiakha, kameo kateili phukaphayā, Baalli phukaphayā, athumwui keinung khalei kateo katongali chithāda phaphayā kasā, phungrei katonga chili chithāda kameo kateiwui khorumshim ningkalaga chikathāli phukaphayā kasā, hi ana introduce masā kajidala, Ahazna. Chimang maningla, awui naomayara eina tangda kameo kateibingwui favor, lumashan khami, phaning khami, ngak khami, mayon khami leipai khavai vang da awui naomayara eina tangdalila hangphut sākahai, phaphayāmei kahaila awunga de. Awui makhayā chimang mashapla katongali Israel hupvali, Israelwui thotchān maleisāhailaga, Varivarāwui shim, khorumshim eina tangdala shungkahai awunga. Makāluila chang shungkahai. Chimang maningmila, awui makhayā chi vāshungda Varivarāna mapenmada awui tungli bichar sāda ali Aram awungali horsangmihai atam tharan, Aram awungana luila kachungkha tukthuihaowa, rao sākhavai. Judahwui taihaida leibing chi, chila Israelwui pāngli horsangmiluihaida, Israelnao rai rātālaga, thangkhali mishao kathā hi 1,20,000 shaothatli chi raimi. Aja ithumwui Ukhrulwui population kānnai kaji chi, mi ya shaothatli. Malung ringlāk kahai otshot, athang ithum text, ikto Phongchonna pāmihaira, mathālāk eina chang. Nathumwui mangāli theihaira, maishi theihaira, khangachee khangachām otshotla theihaira, chida chi. Hāngkhavai malei, thangkhali shokngasai, mi shaothatlaga sākahaina lei chi chi. Thālala maphaningkhuimana. Varivarāli ngakaothuki kajipali ya, Assyria awunga Tiglath-Pileser li ngareivālaga, awui favor khuikhavai vang da, khorumshim leida khaleiya, Varivarāli kachigat ot katonga chi ngaponkhui, ngaponkhuilaga ali gift sāda mihaoda. Chang, ali mashitkhuikhavai vang da. Kha demon li feed kasā da hānga chi, chang. Thāda giant li ithumna wuipamda ithum vang khamathā sāna, shangkhali nganaoda ithum vang khamathā rāni maningakha, rarkahai atam tharan shaida jila, honkam eina Assyria na chithāmamada, hunkava khila sāmamada, ali invade masādala, hunkava invade masādala, naoda Judahwui hakmeikap kaji threat ngasāthuihaoda. South, east, west, north, ara Assyria pa north shong khalei. Yangkashina hāngphāmei ara ngalei chi rāyuikhuikida, rāngashungda, ui ya matheila, chikathā leida khalei atamna chi. Hiwui lungli, Ahaz thikahai eina, anaomayara Hezekiah na wungpam khongkā khuida. Hikathā situation lungli wungpam khongkā khuida. Aruiwui Hezekiah hi, a chi atam tharan 25 years mang ni sāsi. Anu awunga kasā atam tharan chang, just 25 years. Yahweh li, athumwui Yahweh li khokharum hila malaihaira leisā. Mikumowui acheili achamram spiritual manglārin kaji eina tangdala nemmeikap kaji lungli leikasā atam, politically conducive masāthu kaji, rot khamarat, rairut, pemkahai atam, hikathā lung hili ana awunga kasāna. Assyria hi hāngkhavai maleila, athumna yuikhui kahaiya raimibingli chakshilāk eina kasā pongli phaolāk eina leikasā atam lei jite. Assyria na raiyuihaosi jiakha Israelnaobing katuva tukchup thar, hāngkhavai maleila mi shaothathaora, tukla tukchup thuihaora, athumli mathānda treat masāmara, shimkhurla ngakai kakhaora, chaiya eina zatthuihaora, athum Proholi khokharum kaji hila achālakha khararchan masāthuihaoki kaji. Hi theivāsa. Situation hi kāyanglaga ya, na i chithā atam tharan chili, chikathā situation li aphei rākārsang chi, na khi sāmarao, i sāmarao, machuk yangsi. I Hezekiah sāda, na Hezekiah sāda, pheikar rākārsang chi, khi, na i khi machuk sālo, nana khi sālo matheimana. Kha aja ithumwui situation, ina machukka Hezekiah awungana, Awunga kakaphung atamwui situation hi horzak machi sālapai, kha khangatei tarākha maleimana khuiwoya chang. Chieina chi reflect sāngaina pa. Ma, ithumli yur ayar khaleiwui eina ithumli threaten kasāya threat maleimana, mayāya. Ithum khorumshim shung mashungmana, kāda leiya mayāya. Ithumwui lungli nungarla nganu khangachai khikhi maleimana. Achei ringmak theimak lei mayāya. Kha ina hāngngai pa va, machuk yangsa. Hindutvawui ideology aja ithum hili hi invade sāda khalei atam. Chang, Hindu ngalei sāngasakra, Hinduwui ningchuk machuk khavai vangda policy program kayākha government na semla mathang mathang rāda khalei atam. Meitei, Kukina ithumli ui ya ngaheilaga, ithumwui ngaleili mashun sāshimānmimānlaga ngahei zangda khalei atam, hikathā mahāzan hailāk haisune, chiva kumwui sāse. Kha ithumwui khanganai leida khaleiya, ithumwui khanganai khaleiya ram, poppy kanina kuimana le, maningla, ara. Ithumwui ram hi nisha otna kuimana le. Atam akhaliva kaina zakshilāk eina phaning yo hiya. Ithum Vareshi ngalei li thāsāla changda phaning kasāya, mibing einala aruiva sālaga sāngna sāpaida khangachāda phaning tuihaira. Sakta makhuilui kaji chang. Kaikhava. Tangkhulnaobing Kuki leida Kukinaobing hokok sāya. Chieina Tangkhulnao ta, ara Tangkhulnaola khangachā sāla hi ithum yangva zanglila Tangkhulnao. Ara chi chingkhuiwui hailāk eina hi lungsāngai chi. Makhamathāna mathang mathang zangli makhamathā yara makhamathā da matheilui chi. Khangachā onthuihaida. Khangachā onthuihaida makhamathāna da maphaninglui chi. Hithāda mathang mathang invade sāda leila, asam manui shimkhur zanghaora. Ithumwui naongarā. Kashai kasā nisha lungli maron maron chungmei chungmei manda khaleiya mirin ringlāk haira. Brown sugar, heroin, ithumwui apam eina sumda shokkhavaiya apam leilaga, ithumli marātamrāla se. Nali marātamra da na phaninglākda leila. Rātālākla thangkha mathangkha rāhaora. Ara chi Assyria ngalei, Aram ngalei, Aramean bingna Judahli katharan invade sāsāda leida, ui ya leida leida, ithumlila chikathā atam ngasāhaira chi. Naongarābing, chithālāk haira. Mathang mathang kashai khamang, nishali manthui mapānlaga productive makasāya, productive makasāya, church vang makānkhana, khawui vang makānkhana, shimkhur vang makānkhana, mi chungmei chungmei onni haira. Ava avā ngarā, katonga kaji maning kho. Kha ithumwui ngachaila ava avā ngarā kaikha, naongarāli hina khamashungna da machichimi kharar, matamsei kharar, ava avā chungkha leikaplaga va. Ithumwui situation hi, manglā hi khamathā kho, hi khamashung kho, hi mathāpaima kho, mahāng kharar, matamsei kharar, ava avā ithum lungli makhalei maninglaga, mirin hi chang. Naongarābing, ava avāna sākhami, ningkashi man makatheiya naongarā chungmeihailaga vāra. Ava avāna sāmida khalei hi, ai, ava avāna naongarāli da sāmi phalungmei kajiwui, taken for granted da khuilaga, ningshi khuiki kajiliva, ava avāli lungharlaga, ava avāli threaten sāliva, shaoka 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 jengdala, machik roklaga, okathuiya shimkhur ithum lungli maleimada va. Ithumwui manglāli kachangkhat thuklāk eina pheozangakha, Assyria arui Judahwui Hezekiah awungana awunga kakaphung atam tharan leida khaleiya spiritual condition, political condition, social condition, ithumwui eina khangatei tarākha maleimana machukkhuimi dala. Atam hitharan, Hezekiah awungana awunga kasā atam tharanla ana khi sā? Ithumna, na i sāda, pheikar nana i khi sāra kaji question na va. Ithum siji kachungkha ithumva khangachā. Chithāda uiyawui eina rai rātākhavai ngalei leo sisi mashoilākmana. Oh, hi masāpaimara. Raimi chungmeikhavai vang cho. Khanuithot, yaron ngalā, shoku. Raimi kathāda chungngasakla recruit sālu, ram ramwui phākhuida raimi chungmeikhavai vang. Kala training kathāda sāakha, raimi strengthen sākhavai, training khamathā kathāda mila, sākatheithei, rai sākatheithei mibingli training milu. Arui recruit sākahaiya raimibingli da, raimi kapangla holaga, chungsang ngasakla chi, raimi strengthen sākhavai kathāda ngāksila da, ithum chi chi sālu chi. Chi mikumo angachāna. Mikumo sālu. Kazā haiakha, doctor phākhavā, ari kaphā hi angachāna. Ithum lansin ringkasak haiakha kathāda sāakha mathākhamei lansin mirin ringsa da ithum ma khangachāna. Otpam phākhamei phāpam. Chi mikumo angachāna. Hi maphāmana, hi maningmana. Hi phāser. Kha hina reiki hi maningmana wo. Hāngda leipa mazang ithum Bible li yangla Hezekiah mini, hina reiki, Hezekiah chi mathāmana wo, china maremana wo. Ana khi rimeithui sālei jiakhava, Varivarali commit sāi da. Chang, kalaga o kaja o, raimi kathāda sāhaosa, o kathāda, machimana. Kha, Varivarali rimeikapta commit sāi. Ana khi hāng. Ishāvā ngarāna, makhayā ot sāhailala, Varivarawui eina mai ngareithuihailala, iva chi mathāmara jite. Iva chi mathāmara. Chieina khorumshim sāmathāra. Varivarali rimeikapta ithum phutphayāra, khorumra. Chieina awui wuklung Varivarali commit kasā eina soda, awui yur katongali chithāda Varivarali mai ngareirākhavai hoda. First priority. Varivarali mai ngareirālaga mirin commit kasā. Commitment kajina va. Commitment hi maleila spiritual renewal maleipai kajila. I hithāra kaji maleila, ithum manglā mamathukhuipai kajila. Varivarawui mangāli i Varivara, cho i hithāki da, nawui commitment kajiva, nawui ningla yangla atamla saikora ot mangā chiwui vang eina horsangkahai, misangkahai kajili commitment kajina vai. Commitment hi ma. Chieina Varivarana cho, nawui sākhavai, iwui sākhavai kila, nawui ningyāng kum khi leikhala, nana sāngasakngai khi leikhala, iwui ningla yangla atamla saikora cho nawui nana sālu, nana sāvailu da. Reservation maleilākla, khākkahai maleilākla, horsang kaji chili commitment kahonda vai. Chili kahāngna wo, Hezekiah chida awui yurbingli kala akhalatta, Varivarali, cho Varivarawui eina sāra da, Varivarali rimeikapta phāda horsang kaji. Atam chitharan, Varivarana commitment chili zangmikahai atam tharan, situation reverse sāphok. Tangkhamang leida khaleiya situation, kachihānmei leida khalei situation, mathang mathang ngasephok haoda. Varivarava, ana shichin kapaiya wuklung kali leikhala. Ali ot sākhavai ready kasā wuklung kali leida khayanga Varivarana vai, na kayākha sāda, a kayākha sāda da khayanga, sākathei masākathei yangkazata Varivara maningmana vai, ava sākathei sā, masākathei tui maleisila vangva, ava saikora Varivara katonga sākazam sāhaoda, ana yangda khalei akhamang chiva, khikhala jiakhava, khipāna sāngaida lei. Khipāna ready sāda lei. Khipāna iwui ot sākhavai hamsangda lei. Kaji hi madala. Ana khayang mazang. Sāki masāki mayang ho. A heart that is willing to serve. Otram ngathāngaiwui, Varivarawui ngasāngaiwui wuklung, chikathā wuklung pemkahaiya, chili khayang ma Varivarava. Varivarava chi yangda, khamong shokmi wuklung yangda, shokmihaida khaleili, azangkahainava situation chi ngacheithao. Katonga, nawui wuklung khangachei phokta, nawui surrounding, nawui ngalembing chi ngachei mamān haora. Hezekiah, Israel, chithāda ngatangkhuida. Commitment. Rimeikap kajiya. Ithumna Hezekiah wui khararchan eina tamkhui kapai leiakha, commitment kaji hi. Varivarali priorities kachungkha nali uiyawui eina saklāk kahaiya, hina, hi sārana, chi sārana kachungkha rānapaiya, problems kachungkha rālaga, arui yangsangda problems hi out of hand, masākhuipai sāda kachungkha rālei, kharā thāda leisānapaiya, kha Hezekiahna chiwui vang eina malung katunlaga kathā chi chili yong yong vālaga, awui ning wuklung distract sālaga, mazatmakho, rimeikapta Varivara kaji priority mikho. Nala ila chithāda, rimeikapta, iwui problem kayākha leilala, Varivarali rimeikapta mashun kashit sākhuida, ina cho Varivarali ngasāki kaji commitment kaji chi maleiranglaga, ithumwui eina khangachei marāpaimana. Varivarali ithumli mashichinpaimana. Kha commitment chi leikahai atam Varivarana shichinmina. Okathuili, okathuiwui thotchanli, atam akhali Roman Catholic Church history li, Roman Catholic Church hi, hiwui corruption hiva tuieinala mahāngkapaiya corruption na. Chang? Tuieinala mahāngkapaiya corruption na. Thāda sohai corruption sohai chiwui ngachaili, huikhami eina tangda, lokhuipai eina tamsei kasāda, atam sāsāda. Chieina kashāngnaobingna lo, thikahai awui shimkhurбingwui vangla choda pheisā khuishoklaga, awui vangla kazin mahoi, ina lo mikha ala kazin mahaowa sāda. Chikathāwui teaching lungli leikasāya atam atamwui kachamnaobing, pheisā makhaleiyabing, shimkhur vang malomirarmada wukkakhanang. Chang? Kachihān maleimana kaji, mirin lungli okthuisāya atam leisāda. Khamui katamsei sātheihaowa, tamangting eina ithum Varewui mangāli, ithum manglāli chihānmikapaiya maleimana kaji atam ngasāsāda. Atam chitharan German mi Martin Luther, Vareli cho Vare, i nawui ngasāda, i nawui vang ringka da awui mirin commit sākahaiya mi akha leisāda, Martin Luther kaho chi leisāda, ana Bible pāmamanlaga khamashung theikhui chieina, i nawui ngasāka, iwui yangna atamna saikora nawui ngasāka da misang sāhaoda khamashung kathei atam tharan, a kasai khamapamrarthu sāda. Khipāwui vangna makasāmara jihaoda, Varewui vang mang kasāka atam tharan chili, a khamashung kathei atam tharanli, kasai khamapamrarthu sāda. Oi. Hezekiahwui thāda Martin Luther longda apong akha eina, ya, hiya rida ishāvā ngarāna sāi kasāna da bai. Chieina thāda ningkhān orlo thāda sāhaosa machimana. Martin Luther na hi rida wui eina kathem tangkhamei kaho kasai kasāna chieina ningkhān orlo machimana. Varewui ngasāhaowa atam tharan, khamashung theikahai atam tharan chiliva, a kasai khamapamra. Wittenberg apam chili church wui kakhamong phei chili 95 thesis practice sālei tong hi, hi yonkho, hi mamashungma kho, da akhet kasang eina, awui mirin eina lukhuikhavai vang ali kharomda. Church wui eina excommunicate sāhaowa. Commitment chithei. Commitment khaleibingva, okathuina ili ngareikhuihailala, Varena leida leilakha eina tangda i mangangmana kaji, ning hi leida ot kasāya kaji. Commitment leihaiakha, mina khi matuilei tungli maleimana. Khamashung chi sāka. Varewui ming tengkhavai chi sāra. Varewui chi mina khangatei akha maleimana. Iwui vang machina chongmei. Okathui masot miki chiliva, Varewui khamashung awui ningchāng sāsina phāmei. Laa kasāyana. Okathuina mina kasopaliya Jishu kachangmei. Laa sākachang chili kahāngna ba. Hikathā mibing hi, hiwui eina khangachei hi shokta. Hikathā mibingwui eina spiritual renewal hi kharānda bai. Arui 18th century atamli church wui khokharum ngazanlāk eina thengthut eina leilei yanglaga John Calvin, hiya reform sāphalungra da ana hok. Church kai, denomination kaishok haowa. Kha khokharum lummeihao, manglā zangmeihao. Ali church kai kakhangasakpa da brand sāda. Kha thengthut kahai chi hi masāpaimara. Ithumwui manglāli maokthuipaimara. Ot sākahai atam tharan renewal chi kharāda, spiritual renewal chi. George Whitefield. George Whitefield hina England li revival khuikharā. England chi atam chi rot marānglāk eina leisai jite. Hi masāpaimara thāda va. Da sakchangda ot sālaga Vareli kupti sangda seihā sāda sakchangda ot sākahai eina revival shokta. Chieina historian kaikhana hānga, George Whitefield na hithāda revival khuirā sāsi chi, England li atam akhali French li revolution shokda mi solasai chida ashee kharong thāda England na longsāki jina hāngda chi. Ithumwui modern thuikahai 18th century atamwui reformers bing hailāk hailaga chili kha ungmeida yangakha, Ithum sākhangathabingna da khuida khaleiya, sākhangathabingna da khuida khaleiya bing hi, Matthew ranu, Mark ranu, Luke ranu, Peter ranu, Bartholomew ranu, Barnabas ranu, Jude ranu, Matthias ranu, Andrew ranu, hibing katonga hi mina shaoda serhai. Thomas India rāla ngazeina pharthāhaowa ji. John mimang sārda thi chida, alila tara kasāli hersangla, hamda tara kasā sangla sangni ji. Kha miraculously matakhak eina ringthuihaowa ji. Patmos la haihaoda. Varivara, ina nawui vang sāki da commitment leikahai paiva, khikhala mathingkhuimipaimana jina va, kathi rāla mathingkhuimipaimana jina va, commitment makhalei hina kala ithumwui manglāli mamathukapai. Akha yangvālaga chithākha order leikahai, akha vālaga chithākha order leikahai, hi atam tharanli ithum khikhala pāmatānila, hina sing, china sing. A rolling stone gather no moss da, aruiwui English proverb sālei de. Khalong kasāda malungkui chi, arui, khikhala chi. Malungkuili green eina kap chi, chikathā maleimana chi, makhamana chi de. Ava thong sa chi momo. Ja? Hiva va, chiva vali ithum manglā eina kathā mathuki da. Akharing leilaga, hipaiya, kaji maleira masāpai. Na iwui mirin kathāki. Na aja Vareshi sāya sāda commitment, na khi commit sāda lei do, kaji tuina va. Commitment wui illustration akha ina, thāda phaningung ina, chi hāngngai. Thangkha hi church sāda leilaga, assault rifle singlaga mi mati, khamorong hailaga, rāzangmi jida. Vaola rāzanglaga, preacher palila, da vao khula sālaga, khipā chalo hi, rāzanglaga, nongmei lock sālaga, mibingli shichilaga, khipāna, arui chang, Jishu Khristali, na mashitsangluiakha, na chingri eina hi eina, thāda shohaipaira. Jishu Khristali i mashitsangluimara kaji katonga hi shokhaipaira. Khangateibing hi pam, aja nathumli sāmira kaji hi. Na? Ithum lungli sāda rāzang kathā mara. Chang ara na phaningna, na hi. Ara hili, nongmei singlaga chithāda, rāyong sanglaga, lock sālaga, tararararara kaplaga. Cho. Na pamra jiakha, Jishu Khristali shitsangakha, na chi thiki jidai. Katonga kapsāhaowa ini. Da Muslim bing rāzanglaga chang, maningakha bomb singlaga pam sālala. Ai, Jishu Khristali shitsangluimara jiakha shohaipaira, shohaowa si ja. Na shokzangra, pamzangra do. Khararchan chi miva, mibing chi mathang mathang shohaowa jida, karthuilaga. Chang, mathang shohaowa jida. Chithāhaipaimana da mathang mathang shokman jida, tangkhai shohaowa jida. Ngarei rāluilaga khanaowa sāda, shokki bing shoklo maningakha jila tharan chili, kaikha yangvā ja, kaikha chapli suilaga seihā sāda lei, kaikha rāyangkala sāda pamda lei, kaikhava ngachida, kathir kaphulaga pamda lei, kashok mashok chang. Chieina, tangkhai va shohaisai. Chieina, kazanga mibing china, preacher pa chili, cho, preacher, arana athumli pao hashokpaihaora. Hina kachangkhat nawui members bingna jida ji. Ya? Hibing hina kachangkhat nawui members bingna jida. Athang khangateibing chiva, khipā, khi rāphāsai theila. Kachangkhat Varivarali commit kasābing chi, chithāda kathi eina limang kachila, Varivara chi, Varivarali kathina chomeiya. Mirin hiliva, Varivarana chomeiya. Da khanganing chili commitment mahonwo. Ithum khili commit sāda lei, khamashung khangarong chili, Hezekiah wui thāda, ithum ai khi sāda khala hi ready pai sākhangasai thāda, ithumna pairekhaiakha. Ithumli khangachei revival chi, spiritual renewal chi marāpai kasāla. Ithum comfortable masāpaimana khangui chili. Khangui chili comfortable sāi jiakha, ithum khanguiya mirinli ringki kaji. Chieina, rimeikap kajiya commitment. Mina khi matuila matheimana, Varivarawui ningchāng hi sāki. Kaji maleirangla ithumli khangachei marāpaimana kho. Ithumli khangachei manglāli khangachei marāpaimana. Ara phāya. Kakhaneli khi sākhala jiakhava commitment himang maningla. Commitment leilala, Varivarali kaphaning sāki, miwui kaphaning masāmara sālala. Varivarawui kaphaning matheikhala sāki kaji chang, kasang kachingda ve. Varivarawui kaphaning matheikhala sāki kaji, sānguihaipai jila, mikumo wuklung hiva deceitful jida, minamlāka jida, mikumo wuklung eina khamathā machuk shoi saklāka jidala. Mikumo hiya kazā konglui sāhaokida, Minamlāk hi wuklung hiya. Chiwui vang eina Varivarāwui kaphaningva mikumowui kaphaning mathāmana jida. Isaiah da pākazang, Varivarāwui ningphaning hiya mikumowui ningphaning mathāmana jida lei. Mikumo Proverbs kathā yangmi jiakha, mikumova hina phāya da mikumona phālaga ma hina mathāmeithuida zatsālala, akatangli china ithumwui atazanva kathi sāi jida. Mikumo vangva kathi atazan leila mathei jila. Chieina mikumo ithumnava khamathā masāpai kaji. Chieina spiritual renewal leira jiakha ithumna khangkhane commitment mang maningla attention miki area kajiva Varivarāwui tui kaji hina lei. Hezekiahla, cho, sāusa chieina kathāda sāuki atam tharanli ava Varivarāwui tuili mai ngareungda. Mai ngareunglaga khi riktāran, khi chikatran, khipāna sāran kaji a chi Leviticus, Deuteronomy li mikahai Moses eina athishurda, cho pāmo nathumna sālu, hi sālu, chi tharlu, chi hailu kaji ava ain lairik athishurda chi sāki kaji. Chinava, sāusa chi sālala, sāki sālala, matheiakha masāpai kaji, chieina theikhavai jiakhava Varivarāwui ningphaning ithum phāra jiakhava Varivarāwui tui maning ithum ngarivākhavai khangatei malei jida. Varivarāwui tui hili khi kapihaili, ili khi sāngasakngaili kaji hi khamataiya akhana. Ithumna spiritual renewal chi atam tharanli Jeff Strike kahoya preacher akhana da hānga. There's something about God's written word that changes people. If we take the Bible seriously, it makes us into better people. In other words, God loves us so much that He has given us a tool to transform us. That is, Varivarāna kapikahaiya Bible hili kachikathā akha leilāk. Mikumoli ngachei khangasaka kachikathā akha leilāk. Ithumna Bible hi serious sālāk eina khuiakha ithumli mathākhami mi sāngasak ko. Mi sāngasak ko. Tui khangateina hāngakha, Varivarāna ithumli leishinaoda ithumli ngacheikhavai khutlai Bible hi haikhami da hāngda. Chang? Bible kapā chieina khi zangli da kapā pa maningmana ko, hāngda leipa hiya. Serious sālāk eina kapā atam tharanli Bible pāda kaikhava Bible hi Genesis to Revelation kathum shaida, mati shaida khalei, mirinna mangacheilāk kaji. Ngaraichai shon kaji. Kapā pava kathum shaida, mati shaida jila kavā jila. Chili kahāng maningna hāngleipa hiva. Bible hili khi zangda kapā pa maningmana ko. Ina khi sāra. Varivarāna ili khi sāngasakngaili. Pālaga thākha i hi kathāda thuira, akha pākhuilaga thākha i kathā ran da meditate sālaga kapā chili kahāngna pa. Chithāda pākha Bible hina mi ngacheingasaka. Khangui tui maningmana. Khangui tui maningmana. Bible hi matakhak kahai pangshap lei jida. Ina chithāda, Varivarāwui tuina chang, ili khi sāngasakngaida leikhala, da ina chi pākha ithumli ngacheingasak pangshap lei jida. Okathuiwui thotchān, history li, Second World War atamli, Okinawa kahoya island akha hi, Japanese wui apam hi America na ngapai jida. Khiwuivang khala jiakha apam chi 700 miles south li khaleiya, Japan wui eina khaleiya apam south li, apam chi khuihaiakha, apam chili athumwui station sālaga, athumna attack sāki ram chili paida azanghao chiwui vang, kala Japan na hi khuihai kha masāpaiphungmara chiwui vang eina, chili sakchangda ngashukrokla mi hi thingthing Japan wuila, America wuila thisang jida. Apam chili chang. Rai mai sāda leilaga Japanese naobingli athum kaina tamkhuisa, American naobing hiya zakkashi miyur kho chiwui vang eina. Athum hi zakshilāk eina sāi chiwui vang eina. American naobingli rāyur khuimanakha mibing chi athumwui marānanglaga kaichākha suicide sālaga thiserhaowa jida. Japanese naobing, American naobing chak zakshida khui chang. Chieina vāmamān chieina apam akhava, apam akhava, athum azang chiya, mathānmathup eina mi khani tāsangmang rāsai jida. Arui American nao, shipaibing khani chang. Chieina interpreter holaga hāng chieina, interpreter pana, "Ash, kathā kahai pa hiya kate, ithumli welcome sāda leite. Fellow Christian da welcome sāda leite." O, da kathā zingli zangda zangla athum khararchan sāi. Khararchan sā chieina, chi khani china kahāng, atam akhali 30 years back, American nao rālaga chili laa, Vareshi laa rātamsei, Vareshi laa khani rātamsei ji. Laga Bible Japanese chiwui eina translate shokahai akha haimi, hi pālu, hiva chimda ringlu, hithākha da haimi thuikahai ji. Mi khani convert sālao jina. Athum rākasangphanga khroo chiwui headman kala school master na da. Ani khani convert sā jina. Chieina ani khani convert sāhaida mathang mathang chi ram chi school lila, tamkasālila, Bible hina matailāk kahai subject sāda tamchithei. Kharing kharanglila, Bible hina, Ten Commandment hina, ram chiwui code of conduct sālaga, Sermon in the Mount, Jishu Khristana thāshokkahai sā, pao chi, chiwui ram chiwui achei arei yangkhavaiwui guide sālaga, kharing kharā achei arei mihaokhavaiwui guide sālaga okthui jite. Chieina, chithāda leishilāk eina hokhuila ramli thansang. Ngazin worship sāhaosa chieina driver paina awui akhava chi vāzang kaji worship chili. Laa khangateila matheima, laa khani vang tamminghai chi, chi sāpamshonlaga, lumlāk eina, leishilāk eina, chithāda worship khuikai jite. Chieina awui driver china akhava ngahān ngareunglaga, yo, matakhak hai. Athumna singda khaleiya Bible naotheinao chieina, hiyākhawui changes khangatei khangaina, ngakhai khangaina leingasakhai kasā mirin hiva, ithum hi khanguiya weapon, ya? Khutlai chi chinghaowa, nongmei singkathat lei chi. Ithumna kha, ithumna singda khalei khutlai hiva nguihaohaida. Assault rifle va maningla, Bible va singsa chi phāmei jaida hāng chi. Hi okathuiwui thotchan record sākahai fact. Tamkhui kapai leida, hithāda mayaokahai pākhui tui. Ngakhai khangai Bible chinao chieina, athum mirin transform sāngasakhai chi, chili kahāngna ma. Davidna awui laali 19:7 chili, Varivarāwui tui pongli hāngda khalei chi china ma. Mirin ngachei ngasak kashap, pangshap leida, Davidna 9:7 la hānghai. Langmeikharda, nawui tui i pheiwui thaomeina, jihaida lei. Varivarāwui tui hi, Bible wui principle chi hi ringki machirangkahai tangda, ithum hi kapeo maringrangkahai tangda, nawui ningchuk, iwui ningchuk, nawui kaphaningwui, yongpaishon kajina, chiwui vang eina thanwuishonra, nguishonra. Kha Varivarāwui tui hili ngaraksak eina ngareirālaga Varivarāli seihā kasā eina soda chi ithumna shuda leilaga manguipaimana, manguipaimana, ithum mirin atazan kala ithumwui outcome manguipaimana. Ina Varivarāwui tuili commit sāhailaga i shura. Varivarāwui ningchāng hikhala i phāra. Khangatei khangatei i mathei. Ishāva ishāvāna ringnguihailala, mashun masālala i sāra. Naongarābingna maphākhuilala, ili chāngyai yākharālala, avāva sāda i mangathei Varivarā vang ningshingra. Mibingna khi matuina matheimana da thālala iva khamashung chi matuiki i hāngki sāra. Iwui vang i maphāmara, iwui tongzā vang i maphāmara, Varivarāwui ming tengteng vang i phāmara da commit sākahaiya. Kala chiwui lungli Varivarāna ili khi sāngasakngaikhala da Varivarāwui tui kapai sangda chāmthai chāmda phāda khaleiya mipā chiliva Varivarāna shichinna va. Varivarā zangmi jiva. Ithumna chikathā mirin maleirangkahai tangda, Varivarā mazangva hangkornali pura exam thāda, nawui wuklung mashomila, nava awon masāngaila, nawui ningchāng sāzangmeida, chiwui vang eina Varivarāna mangathāpai jila. Mak anung lungli mazangpai jila. Kha chithāda wuklung shoyang sānghailaga, mirin shoyang sānghailaga, cho Varivarā nana sāpai wuklung tam sān chili. Chili nawo Varivarāna shichinlaga, manglārin tharkhangasak, revival kharā chi, chili kahāng nawo. Ithumna khuirākapai maningmana. Revival hiva, manglā khamathuk hiva. Kha Varivarāwui manglā khangathā atam tharanli, nana chithāda wuklung shomihai kasā lei kaji atam tharan, shocking ji. Manglārin tharkasang hi chili rāki ji. Atam akhali, atam akhali, avā hi sei tarākha keisai te, sei keilaga, A mathirangla hāngkahai. Inao, nganaili khalei ishiwui lam, nganaili khalei lam pa chi lokhuihaolu. Laga chi lokhuikahai eina, chinglem chili seitra mangkhavai vang tanki nao kasemlu. Laga chiwui thili, mashoilākla ishiwui chum hi pheitaolaga kathara sāmi. Hakhamei kathara sāmi chi. Naongarābing hungpamla awui kathikahai eina ma ishāvāna kahāng hi mashunga. Ithum lam hi adjacent, nganaiwui lam pa hi darkar sāphalunga. Lokhuihaosa. Da lokhuihaosa. Ngazekli ishāvāna kahāng hi mashung. Seitra mangkhavai hi tara akhava tanki akha sāphalungra. Hi chālāk hi phai ana kahāng hi mashung. Sā, size te. Kakathumali ungkazek chieina, chum chi pheitailaga sāda, chum khi pheita sāluse, chum ma kannada leifiye, sāvaipaida leifiye, hai chi singhaose. Chang, avāva kahāng khanganā ka, makhanganā ka ithum machukngaina arui mibing hi, arui naongarābing chi. Avāva kahāng nganāda lei, makhanganāda leikhala, ma, khani chi sāhaire, kakathuma chi masāmada chang. Kahāng khanganā chi, chili kahāng maningna, Bible li Varewui tui, Varewui kahāng khanganā, obedience, Varewui tui shurki atam sā chili kahāng maningna, iwui ningkachāng pa chi, ili chākhanā pa chi, ina shura, ili machākhanā pa chi, i haihaoki machingna. Varewui kahāng khanganā, commitment leihai kahāng khanganā chi mathāmana, ina pai kahai, hi pa hi sāpaira, hi pa hi kayākha problem leimara, hi pa hi kayākha lam sāmara, ili lei hi koktarā leimara, hi pa hi sāra. Ai, hi pa hi pa teokha ili maringphāmara, hi pa li koktarā lei, hoi, chieina hi masāki, chikathāli kahāng maningmana. Varewui tui pālaga, phālaga, commitment leida, Varewui kaphaning sāki kaji mi chiva chikathāli kahāng maning kho. Nawui kachā leikha sāra, makachā leikha masāmara, nawui tongkhavai leikha sāra, matongkhavai leikha thaora kaji kathā maningmana. Ina theivāla matheimana, nana khamashung leikha sāra. Iwui tonglala shimānla hi kharina sā, sārani hi sāra. Da khanganing chili kahāngna. Chikathā wuklung eina, Varewui tui phālaga kazatbingli mashoilākra. Mathukhangasaklākra. Ngacheingasaklākra. Mirin khangachei, apam khangachei, ram khangachei, country khangachei, kaji katonga hi commitment eina haophok kho. Khamashung chi sāra da khanganingbing eina haophoka. Khanganing commitment kasā kaji hiya pailāk maching kho. It has a cost. Chang? Nawui shimkhur, nawui ngasotnao, nawui lan, nawui comfort zone compromise sākapai lei kho. Kha na chi katonga risk chi assess sālaga, thālala, i Varewui vang sāra, chithāda leikha, chi Varena shichinra. Risk assess masāmana. Nana khi shimānli matheila, sāra da ningра chieina, shuinuithuikahai, chikathā coward. Malung makazatla, chili Varena mayang, maphāmana. Kha sāra, khamashungli sāra. Hi cost, hiwui cost lei, thāli i mangangmana, sākhangathabing thāda, reformers bing thāda, revival khuikharābing thāda, atam chitharan, chikathā commitment leilaga khanganing tharan, khangachei tharan da, aja ithum hila, cho, ithum commit sāsa, Varewui tui mairei khamashung chili ithum phāsa. Thāsi ithumli spiritual renewal rāra. Na i commit masārani khala kaji question sāra. Cho, i chikathā mirin ringki na, nawui yāngla atamla, saikora, chili horsangda khalei mirin ringki. Na masārani khala kaji tuina. Masārarmara jiakha chi matheithura kho. Masārarmara jiakha, ithum hili kathum mati thang hapta akha, hithāda pheisā tingla lan tingla sāpamla kannā maleimana, makannāmana. Kha commit sāli jiakha, Varena sangmira chili, khangachei chieina haophokra. Na commit sāshapra, masāshapra khala. Vareli ithum seihā sāda, commit sāshapsa da, cost leilala, yangvālaga, Varewui vang, da ithumna horsanglaga, nawui vang lākki.